KBC nsen mu na online mungga hta e, Karai Kasang a mungga hpe garan kachyan na, ahkying aten hte ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai re. Ngai gaw Putau mare buga hpung a hpung woi wa re, hpung up sara npawt brang mai nga ma ai. KBC a mali hku shapan sasana masing hpe e, shaning na na wa anhte Putau ginwang, Nawk mung ginwang de e galaw sa wa ai shaloi, anhte Putau mare buga hpung hku nna mung, jut mi kaw nna shanglawm ap nawng daw jau lu ai, manam daw lu ai mung, Karai Kasang jaw ya ai chyeju re ngu nna, anhte mare, Putau mare buga hpung a gawng malai hku nna, Karai Kasang a chyeju hpe dum ai lam tsun dat nngai re. Magum bu ai hpawng hpe e, lai wa sai shaning December shata kaw e, anhte mare buga kaw sha, Nawk mung ginwang na ni hte rau anhte Putau ginwang kaw, nawku jawng gaw gap la lu sai ni, magum bu hpawng hpe e, KBC kaw woi awn nga ai kabu gara shiga dap, KBC kabu gara shiga dap hte, KBC ni hku nna wa magum bu hpawng hpe angwi apyaw hte sha, anhte Putau mare buga hpung kaw sha, kabu gara rai nna shanglawm la lu ai mung, Karai Kasang a chyeju nan rai sai. Dai mali hku shapan KBC a sasana ndai gaw, anhte ginwang lahkawng kaw nga nga ai, n lu n lawm rai nna, yak hkak nga ai buga hpung ni a matu, tsawm htap ngang kang ai nawku jawng kaba ni hpe gaw gap ya ai lam rai nga ai. Ndai zawn rai nna gaw gap ya ai lam hpe hkam la lu ai majaw, anhte ginwang lahkawng na hpung masha ni yawng a gawng malai hku na mung, KBC hpe chyeju dum ai lam tsun yu nngai re. Ya ndai gaw gap ya ai ni gaw myi hte mu lu ai nawku htingnu ni re, grai tsawm htap ai, grai ngang kang ai hku nna gaw gap la ai, gaw gap ya ai nawku htingnu ni re. Rai timung, Chyum laika hta, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 3, daw kaji 16 kaw na, 16 hte 17 hta e, nanhte gaw Karai Kasang a nawku htingnu ni rai nga nna, Karai Kasang a Wenyi gaw nanhte hta e rawng nga malit dai hpe, nanhte n chye nga myit ni? Marai langai ngai Karai Kasang a nawku htingnu hpe sharun shabya nga yang gaw, Karai Kasang dai wa hpe sharun shabya kau na ru ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang a nawku htingnu gaw chyoi pra nga ai, nanhte mung dai zawn rai nga myit dai, nga mungga hpe lakap nna, anhte kamsham ai ni nan, Karai Kasang a nawku htingnu ni, anhte myit masin kraw lawang hta e n mu lu ai nawku htingnu ni de rawng nga ai, ngu ai hku na, dai hku nna chye na yin la nna, dai ni anhte mung ndai mungga hpe lakap nna n-gun lagaw jawm la na re. Ndai Chyum daw hta rawng ai myi hte n mu lu ai myit masin hta rawng ai kamsham ai wa a asak hkrung ai lam hpe tsun mayu ai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw chyoi pra ai Wenyi hku nna, kamsham ai wa a asak hkrung lam hta shanu nna, lam madun sharin achyin n-gun jaw nga ai, ngu ai hpe tsun mayu ai lam rai nga ai. Yesu Hkristu mara raw dat ya nna hkye hkrang la ai lam tsep kawp hkam la nga sai hte, Chyoi pra ai Wenyi hku nna anhte hta shanu nga ai Yesu Hkristu a lam madun sharin achyin ya nga ai hpe madat mara hkan sa let asak hkrung nga na lam rai nga ai. Dai zawn asak hkrung nga ai lam hpe Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2 daw kaji 1 hta, Wenyi a kanawn mazum ai lam hpe hkam la ai lam mung rai nga ai. Lam mi gaw, Galati ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5 daw kaji 22 kaw na 26 hta, Wenyi asi si ai lam rai nga ai. Wenyi asi chyawm gaw, tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai hte, tinang myit hpe hkang lu na rai nga ai, dai lam hte hpe hkum lu na tara mi n nga ai, nga nna rawng nga ai. Hkristan asak hkrung lam hta Wenyi asi si let, myit mang ai lam, galaw hkawm sa ai lam ni hpe gaw gap nna asak hkrung ai lam gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe yin la nna asak hkrung ai lam rai nga ai. Dai majaw, ndai Galati laika hta sha, daw kaji 24 hta e, Hkristu Yesu hte seng ai ni chyawm gaw, tinang a hkum shan myit mung, myit kayut ai hte, marin marit ai hte nawng wudang hta jen da manu ai. Anhte gaw Yesu Hkristu hte seng wa lu na matu, seng ai hku na asak hkrung la lu na matu, anhte Wenyi asi si ra ga ai. Rai timung, Karai Kasang a nawku htingnu hpe hten za shangun ai, jahten sharun kau ai lam hpe sadi jaw da ai lam lawm nga ai. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3, daw kaji 17 hta, dai zawn re ai wa hpe mung sharun shabya kau na re ai lam hpe tsun da sai re. Hten za sharun shabya ai lam byin wa shangun ai lam hpe, Galati laika, Galati ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, daw kaji 19 kaw na 21 hta e, anhte hpe e madun dan nga ai. Hkum shan a bungli gaw dan dan leng leng rai nga ai, rai nna, dai hte gaw hpye ai amu, n san n seng ai amu, ngang ai amu, gawng ngu sumla naw ai lam, mandan lakle amu, n dawng n yawt ai, ga law ga la ai, manawn masham ai, pawt sindawng ai, shai wa bra wa ai lam, daw hka wa ai lam, hpung garan wa ai lam, n su n nawn ai, chyaru nang ai, sawse lawklek ai hte bung ai lam rai nga ma ai. Chyoi pra ai Wenyi hte kanawn mazum nna, Wenyi asi si let, Hkristan asak hkrung ai lam gaw langai, asak hkrung ai lam hpe san seng chyoi pra wa shangun ai, lahkawng, Karai Kasang a makawp maga bau sin ai lam hpe hkam la shangun ai, masum, shaman chyeju hpring tsup wa na lam hte, Karai Kasang a nawku htingnu rai nga ai anhte kamsham ai ni a asak hkrung ai lam gaw, san seng nna hkrung grin ai lam hkam la lu na ga ai law. Karai Kasang a nawku htingnu gaw chyoi pra nga ai, nanhte mung dai zawn rai nga myit dai. Daw kaji 25 hta e, anhte dai Wenyi hte hkrung nga ga yang, dai Wenyi hte mung hkawm nga ga. Yawng a ntsa e Karai Kasang a shaman chyeju hpring tsup nga malit ga law, chyeju kaba sai.